Jotono no lam chogo ani channel o hingkai tamung no norok ani channel no takphan subscribe khlaiya khu hingkai subscribe khlai ready ang ketal job advertisement te online information related video sanam hingga phaidi tini kaisa ketal notification ailenai omo rojaka Central Industrial Security Force ni bukhaktei hingga norok video no paithak jora te nai tongdi kaham ka saimana ni bagoi hingga phaidi official notification ailaina omo khai official notification obo rojaka CISF Central Industrial Security Force hingkai oro notification rijaka oro tlangjaknai Constable Tradesmen tai 2022 obo CISF ni bukhakti tlangjaknai norok online application khlaimano 21 tarik November 2022 ni simi 20 tarik December 2022 jora hingkai abo jula tei bwrwi Indian citizen hingkai no apply khlaimanai Constable Tradesmen o jaga o pay level rijak tongo 21,700 ni simi 69,100 joratei hingka noro apply khlaina musungkai video no paithak jorate nai tongdi o jaga o norok application online mode no apply ma khlainai te o jaga o physical standard test physical efficiency test documentation trade test ngai abo written examination ngai sekang physical standard test physical efficiency test paiei written exam ngai abo amokai OMR hayaka CBT test ngai Hindi te English language by official website to angri roana norok borok ni official website on norok ni admit card dokma nai hingka o jaga o pay scale hingkai to 21,700 ni simi 69,100 rijaka hingkai o jaga o vacancy tongo kwbangma no o jaga o constable cook tongo haikeno kwbangma male female rokni bagi reserve khlaijak hingka norok nainai di PDF bo description o manai norok bo post to apply khlaiman norok ni qualification by milikhai norok apply khlaina di o jaga o total post hingka 779 ta post tongo chela rokni bagi hingkai 633 te buri rokni bagi 69 post tongo jaga o tai oro backlog vacancy tongo 787 ta o jaga o chela rokni bagui te buri rokni bagui khagjak tongo oro vacancy chela rokni bagui tongo sini north eastern sector o norok nainai di o jaga o cook ni bagui sini north eastern sector o 10 ta post langjaknai haikano kwbangma post ni bagui kwbangma sini north eastern sector o kwbangma no tlangjaknai buri rokni bagui te chela rokni bagui bo jaga o mention khlaijak tongo bo post no norok apply khlaiman norok tomung na apply khlaina musung khangkai to norok apply khlaina di official website no angri renai tai o PDF no bo description no mana no norok te o jaga o eligibility criteria kai education qualification oro sanjaka je class 10 pass khlaioi je ITI je oro trade rijak tongmani aro a trade norok ITI phan khlaijak haikaba skill trades rok khlaijak tongkhang kaino norok application norok omo apply khlaimanai class 10 ni logiwo je ITI trade rok khlaijak tongkhang kai norok apply khlaimanai hingka age limit hingka o jaga o 18 ni simi 23 years ni bisingo tongui tongnai hingka apply khlaimanai haipano sini ST rok ni bagui hingka tai 5 years relaxation rijaka hingka sini ST rok hingka 28 ni bisingo tongui tongkha apply khlaimanai o jaga o physical standard o jaga o height rijak tongo chela rok ni bagui height bisik nangnai tai buri rok ni candidates rok ni bagui bo height tongo o jaga o hingka norok nainai di height rok no tai o jaga o physical standard test aboni yagulo physical efficiency test ngai aboni yagulo norok written exam arenai bahai ke apply khlaina angka boni official website o thangai no norok ni application ma khlainai obosini north east sector ni angka sini north east sector o north eastern sector o angka sini Tripura bo tongo oro official oro boni official mail bo tongo norok mail ID bo naimano tai oro uploading photograph rok norok ni je foro application khlainani afro norok ni photo norok ni documents rok no bahai ke upload khlainani rijak tongo
Tei o jaga o application fee hingka angkai chini ST rok ni bagui hingkai tei application fee nanglak free o norok apply khlai manai tomung no apply khlaina musungkha hingka angkai norok apply khlaina di tei joto recruitment process hingka oro pula physical standard test ngai aboni yagulo physical efficiency test aboni yagulo documentation angkai documentation paikha angkai written exam ngai angkai obo hai tongo jaga process tongo selection ni tai written exam angkai written to OMR base ngai OMR sheet o phano marinai hai ka CBT phano ngai 2 ghonta rjaknai 100 ta question phainai obo general knowledge tongo norok syllabus bo nainai di o jaga o syllabus rijak tongo PDF phano manana norok tai language angkai Hindi tai English bai norok ni exam marina angkai o jaga o kwbangma no tongo terms and condition rok norok apply khlaina sakang terms and condition rok norok kaham kai pori nai di important instruction to candidates o jaga o norok apply khlaina sakang norok ni je instruction rok tongbai mani obo kaham kai pori mani yagulo norok apply khlaina musungkha angkai to apply khlai di oro class 10 pass angkai na apply khlai manai tomung no norok apply khlaina musungkhai tai important notice tujak tongo obo norok PDF no manana PDF no download khlai nai khangka norok kaham kai no norok saimanai tai o jaga o rijak kha bahai ke form fill up khlaina ni online application o jaga o procedure bo tongo o procedure no nai bo norok ni application no apply khlai manai sakang registration khlai aboni yagulo norok ni application no khlaina di angkai norok tomung no apply khlaina musungkhai norok ni qualification bai mili tongkhai norok apply khlaina musungkhai to apply khlaina di official website angri ruano description o angkai norok tomung no apply khlaina musungkha angkai norok angbai bo kwrung mano ang ani telegram channel angri runai description o norok aro 8 ngin norok aingti bano sunghori mano angkai norok tabuk phanani channel no subscribe khlaya khu angkai subscribe khlai ready tinin bagai amsunong situng jotono no hambai।